Praise the Lord. Niya po Diyos ti madaydayaw ayaten nga kakabsat. Dita PBCI Hong Kong chapter. Kayat mi nga ikablaw kada kayo tinapateg manakabalin kinsaan nga agbalbaliw nga nagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Iso nga mangted kada tayo ti baligi itilabas ti giti umay nga kapadasan. The PBCI Board of Trustees and all of the PBCI family here in the Philippines and other nations as well, together with my own family, would like to give you congratulations and also to salute you there in Hong Kong in this New Year. As you say in Hong Kong, Kong Hei Fat Choi. Happy, blessed, and prosperous New Year. Iti daytoy nga tiyempo kayat ko nga i-share kada kayo. Iti sao ti Apo, we would like to encourage you by the Word of God, which is found in Psalms 46, verses 1 to 11. Iti Salmo 46, versikulo 1 aging gana ti 11. Reading it in the New King James, from verse 1 to verse 11. In fact, this is the whole chapter. Iti entero nga kapitulo ket kastoy ti mabasa kakabsat. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Though its waters roar and be troubled, though the mountains shake with its swelling. Selah. There is a river whose streams shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. God is in the midst of her, she shall not be moved. God shall help her just as at the break of dawn. The nations rage, the kingdoms were moved. He uttered his voice, the earth melted. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Selah. Come, behold the words of the Lord, or behold the works of the Lord, who has made desolations in the earth. He makes war cease to the end of the earth. He breaks the bow and cuts the spear in two. He burns the chariot in the fire. In verse 10 it says, be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Ni Apo Diyos, bendisyonan na, daytoy binasa tayo, nga paset iti sauna, ket isu ditoy ti pangibatayak iti mensahe ti panangpabilag kada kayo nga kakabsat dita Hong Kong. And I believe that the Word of God is true. Kayat ko nga i-focus iti verse 10. Iti panagkunana ditoy, be still and know that I am God.
In other words, be still and know. Ayaten nga absat, iti daytoy nga particular psalm, ket this may have been written by Hezekiah, though many of the psalms were written by David, the greatest psalmist of Israel, but this particular psalm was probably written by King Hezekiah. Daytoy nga salmo ket naisurat tapno ited na ken ipaay na iti patigmaan wenno instruction wenno sursuro iti sao ti Apo kadagiti tattao na nang nangruna iti panang sangoda iti maysa nga kapadasan or when the people of God were facing crisis situations nga mangyag iti nalabit buteng that would produce fear, that would produce worry and uncertainty. Ket haan nga aksidente nga ammo tayo nga datayo amin globally ket naglasat tayo iti daytoy makunkuna nga COVID crisis, COVID-19 crisis. Ket no pay kadagitoy nga daw adda dagiti barbarumanen nga pangtawag da. Akas ti nangyari di buntok iti nabiit ti kunada nga UK variant. Ket isod gapuna ayaten nga absat nga dito itatta Cordillera ket insublida iti GCQ. Narigat kang rumwar nang runa numapan ka kadagiti nagduduma nga probinsya wenno lugar nga madaydaw ti Apo ta in spite of this crisis or trials or testings nga may kadagiti tattao ti Apo dito'y Pilipinas nga madaydaw ti Apo ta adda latta ti baligi ket anya nga iti makagapo gapot ta adda ti Dios nga haan nga mangbaybay kada tayo. Iti daytoy nga paset ayaten nga absat ket throughout the psalm he says to Selah or stop. In other words, pause, reflect and think about what was said or sung. When no adada ti tiyempo nga agpause tayo ket isu daytoy kunana be still. Mamingsan agtal na tayo adda ti panagtal na no adda iti makunkuna nga tal na ti Dios iti biag tayo. Ket dayta iti nanama ken mensahe iti panang paregta ti tunggal maysa kada tayo. Ket daytoy iti alaak man nga tema iti daytoy nga ababa nga mensahe nga mangpabilag kada kayo kakabsat on the occasion of your 17th PBCI Hong Kong Chapter Church Anniversary. Ladingitin may tahan kami nga makaumay ket amok nga mawatan nyo. But the Lord is saying to us, His people today, that we must be still and know. Masapul nga agtal na tayo wenno maadaan tayo kuma iti tal na kadigiti bibiyag tayo ken maamuan tayo. Adda na digiti talo nga rason no apay nga kunak iti daytoy nga gundaway nga the church in Hong Kong can still have the courage and you would be still and know that the God of Abraham, Isaac, and Jacob, ti Diyos tayo nga saan nga agbalbaliw ket saan nga agbalbaliw iti panang ayat na kada tayo. Isu nga, umuna, be still and know God's promise.
or God's promises. Tadumat dagiti karkariti Apo. Agtal natay kuma ket amwen tayo dagiti karkari ni Apo Diyos. Iti daytoy nga panahon, I believe nga iti aramidin tayo baro nga tawon nga agpaiso dita ket nalabit nga ni Apo Diyos kayat na nga i-reflect tayo iti inaramid na iti biyag tayo tinapalabas nga taw-tawan. We can reflect and we can reminisce, beloved brethren, the faithfulness of God even in the year 2020. Nga uray no na pandemic since March 2020 aging gana tinagundo ket adda pala ang panagtultuloy na kadagitoy no pay kunadan nga endemic. It will continue, but we trust in the arms of the living God. Taammo tayo nga ti Dios tayo ket adda dagiti dagiti inkarina iti tunggal maysa kada tayo. Ket isot gapuna nga we must be still and know the promises of God. Ijay umunang ari 7:56, 57 kunana nga amin digiti karkari ni Apo Diyos ket awan iti dayjay na inkarina nga saan nga natungpal kini Moises kadagiti adipon na iti daan nga tulag ket patsyenta yung nga uray kadagitoy nga aldaw kada tayo nga anak na winunamati keng kuana ket ni Apo Diyos tungtong palen na ti karina iti tunggal maysa kada tayo. That's why we can stand in the promises of God. Adari kanta nga agtakdera kadagiti karkari ti Dios maray dayaw tinagan na. Iti daytoy nga kapadasan nga imay ket ni Apo Diyos matalag kadagiti karkarina. Iso tungpalen na dagiti karkarina nga para kada tayo nga anak na. Iti anyaman nga kapadasan nga mapasaran tayo. Matalag ti Dios. Unana nga ditoy Salmo 46 ibagana nga ti Dios tayo iso ti pagkamangan tayo. God is our refuge. Ti Dios tayo iso ti pagtalgadan tayo. Iso na ti pagkamangan tayo. Ket matalag iso na iti karina. Takuna na pa'y God is our strength. Iso na ti pigsa tayo. Ijay Psalm 19:14 kunana nga may the words of the Lord in His promises. I always meditate kunani salmista nga David. Kadagiti karkariti Apo ket haan nga pumanaw iti biyag ko agsipod ta iso ket iso ti subbot ko ken iso ti mangpapigsa kaniya. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable unto thee, O God, my strength and my Redeemer. Bagana nga iso na ti pigsana. Uray jay Nahum 1:7 kunana nga ti Dios tayo ket isu iti haan nga agbalbaliw isu na iti tumulong kada tayo iti tiyempo dagiti pannakariribok. Therefore we will not fear kunana iti versikulo 2. Know that God is faithful in His promises. Be still hankay nga agdwa-dwa hankay nga agdanag. Therefore we will not fear, even though the earth be removed kunana, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though the mountains shake with its swelling, nga uray pay no dagitoy banbanag ket magungunda iti aglawlaw tayo ngem ti Dios nga pagserserbiyan tayo kakabsat haan nga namayamay no may papan iti karina.
Anang kayat nga uray pay dagiti daduma ket mapukaw da. No di ket makiadda kada tayo nga kanayon. Gapuna, be still and know God's promises. Isuna ti pigsam, isuna ti pagkamangan, isuna ti tumulong kin ka. Itihikan kanayon. Umay na kiti banbanag nga pakapadahasan ti pamati. Hantay nga may laksid kada kiti daduma nga agyaman tayo, tanasursuro tayo, iti agkamatalek, iti Diyos nga nagkari, nga saan na tayo nga baybayan, saan na tayo nga panawan, madaydayaw, itinagan, iti apo. May kadwa, we can be still and know God's presence. Hanlang nga antay kumanga, agdanag, nga madaan tayo ti panagtal na tinakam, madaan tayo iti tal na ti puso, nga uray pay no umay nagitoy nga kapadasan, taamam mo tayo, nga ti pagserserbiyan tayo kat iso ti Jehovah Shalom, peace. Iso na ti Jehovah Shalom, iso na iti Diyos nga mangted iti tal na, ket iso kan kanayon nga makiadda kada tayo. Ti presensya na ket adda nga kanayon amarik na tayo. When we praise and worship the Lord together, in us individual and collective as a part of the body of Christ, and the presence of God will come as we unite ourselves in our praise and worship. Kas ang may sa tayo nga mangidayaw king kuana, iti espiritu ken kinapudno, umay ti presensya ti Apo, ti presensya na, ket marik na tayo, iti biyag tayo. Dahita ti mangipanagnak nga ti Dios, ket saan na tayo nga baybayan, saan na tayo nga panawan, nga puna, nga kunana ditoy, be still and know God's presence. Itinamingsan nga gundaway ni Moises, ket adda dagiti kayat na nga ramiden. Mamingsan umay dagiti panakibaka, kadagiti inimigo da, panakibakal, they go to war against their enemies. Ket punana nga masapul mi ti presensya mo Dios. Tano saan handa kami nga ipan iti paggubatan wenno pagbabakalan. Ngem inkariti Apo iti presensya na nga saan nga pumanaw with ninno makikuyog kadagitoy nga adipon na akas ni Moises. Ket no ti presensya ti Dios makiadda, ure anya nga kaado dagiti inimigo da, wenno kabusor da, mangabak da iti gubat, mangabak da iti pagbabakalan. Ken likewise to us today, even though we are challenged with this COVID-19, wenno Yuki variant nga kunada, anyaman nga panangtawag da ayaten nga kapsat, ngam ti Dios inkarina kada tayo, nga no makiadda kada tayo, who can be against us if God is with us? Ayaten nga kapsat, salamat, ta uray no napadas kayo madidahan kay nga na ilaksin ti kabadasan di ta Hong Kong, ngam manginanama kami babaan tintay panagkarkararag, nga ti Diyos makiadda kada kayo, itden na kada kayo ti baligi, ka gapot ti presensya na, salukuban na kayo. When God's presence is in the midst of His people, He will cover them with that covering presence. Maray daw ti Apo. When salwadan na kayo ni Apo Diyos, babaan iti presensya na.
Amuyo iti background na ditoy, iti versikulo 4, aging gana ti versikulo 7, kunana nga ti siyudad ti Jerusalem, ket awan ti karayan na, ti Babylonia adda iti Euphrates River, ti Ehipto adda ti Nile River, iti Rome adda ti Tiber, but Jerusalem has something better. Nga ura iti natural nga karayan ket awan. When idinapan kami jay, we thank the Lord for the privilege and for going to Israel in 2019, September 25 to October 25. Naikan kami tigundaway nga napanidya ket agpaiso nga awan ti dakkel nga karayan adayo dijay nakabautisaran ni Apo Isus nga dijay karayan Jordan, that is the Jordan River. Ngem iti Jerusalem awan iti natural nga karayan na. Nga mamuyo kunana ti sao ti Apo ditoy, there is a river whose streams shall make glad the city of God. At dati karayan nga mangyeg iti ragsak iti siyudad ti Dios, ket spiritually speaking, datayo kakabsat, datayo nga namati, datayo ti mawawagan nga city of God in this time, iti daytoy nga panahon, ket ayatan nga absat ti karayan nga mangted kada tayo ti baligi, karayan nga mang bendisyon kada tayo. It's the river of God. It's the river of the presence of God working in our life. Isu iti karayan, iti presensya ti Dios nga mangsalsalukop ti tunggal maysa kada tayo. Isu nga nasaysayaat dahit ang karayan. So ti Espiritu Santo isu nga mangidalan ken mangted kada tayo ti panakabalin iti panagbiag panagbaligi ti na Kristyanuan. That's the Holy Spirit iti John chapter 7 37 to 39. Kita mo nga isu dayta iti mang yeg kada tayo ti rag-o ragsak talna ken kinalintag iti panagbiag tayo. Wen mabalinan tayo ngagsamaked iti presensya ti Apo nga nagkari nga makiadda kada tayo aging ti panungpalan ti lobong. Iti versikulo 5 ken 6 ibagana nga God is El Elyon, meaning the highest of all. Ti Apo isuna ti katanukan launay, ket isuna ti makiadda kadagiti tattao na. God's grace flows like a river, bringing peace. Jehovah Shalom, iti labes dagiti kapadasan. Uray pay, iti bumigat kunana, the steadfast love of the Lord never ceases. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Ti Apo ket matalag iti karkarina, matalag iti kinamanangaasina, at tumulong kada tayo ket papigsaan na tayo nga inaldaw ti pamati ken panagserbi. Uray itin kayo panagtrabaho ti Apo ket makiadda nga uray pay iti biyang dagiti employers you. We believe that God is able to penetrate by His presence in the lives of your employers. Madaydayaw ti Apo ayaten nga kabsat. Iti versikulo 7 no apay nga kunana ditoy nga be still and know His presence. Wen at ti Jehovah Sabaoth ket adda kada tayo. Anya ti kayat na sa uwan daytoy Jehovah Sabaoth. It means the Lord of the angel armies, the Lord of hosts. Ti Apo dagiti buyot haan nga mangbaybaya kada tayo. Iti presensya na kumuyog nga kanakanayon. Kat uray pay dagiti anghel nga
nga ited ti Apo kada tayo tatunggal may sa adanghel na ket ibagana ijay Hebreo kapitulo 1:14 nga these are the ministering spirits who are sent by God to minister to those who are heirs of salvation. Nga agministruda kadigijay nga agtawid iti pannakaisalakan ti dagitoy nga anghel ket numamingsan ibaon ti Apo ti anghel tayo nga mangprotektar kada tayo. Ket ti presensya ti Apo iso ti garanterisar, it guarantees the presence of God, guarantees victory. Garantyan na iti panagbaligi ken kakabsat. Ti panagbaligi ti iglesia ti Apo. Takuna ti Apo, I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. When bangunan na ti iglesia, ket binangon ng ti iglesia, we are the church of the living God. Datayo, ti iglesia ti Apo, ket no maipaset tayo iti daytang iglesia, ket iglesia nga agbaligi, no matter what the trials, what the circumstances, what the odds will come to us, He will give to us victory. Madaydayaw tinagan ti Apo. Una naman nga when you are pleasing God, ket ti Dios makiadda ken ka, ken iti biyag mo, ken kada tayo amin, ayaten nga absat, it guarantees blessings. Mabendisyonan tayo. Ayaten nga absat, holistically, spirit, soul, and body. Ijay 3 John verse 2 kurana nga I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as your soul prospers. Ti Dios kayat na nga adda ko mati salunat kada tayo. Salunat nga na espirituan. Ket kastamad iti salunat iti na pisikalan. You cannot enjoy the blessings of God if you are sick all the time. Haan mo nga ma-enjoy. That's the reason why ni Solomon ket amoyo iti dawat na ijay Second Chronicles ken oray jay First Kings idi dinamag ni Apo Dios, nagparang ni Apo Dios. God manifested to King Solomon in he asked Solomon what is his request. Ket nalabit barong atawon idi nga kasla ko maitataan anya ko matidawat tayo iti daytoy barong atawon. Ket nalabit dagiti duma no datayo aket nalaklaka nga ilista tayo siguro ti kinabaknang dagiti na materyala na bambanag ngem ni Solomon kunana, give me wisdom. Ket why wisdom? Ti dinawat ni Solomon. Agsipod ta dayta nga wisdom ket kunana it's the application of knowledge and understanding. Isu nga ti dinawat na ket kinasirib panakaamo ken panakawat. Ngem no ituloy yung basahan natin nga sa the second Chronicles ken ijay First Kings. Nga ti dinawat ni Solomon isu iti kinasirib. Tapno iti kasta mabalinan na nga iturayan dagiti tattao ti Israel. Tapno iti kasta maikan iti kabaalan wenno baal nga mangimanihar iti biag na ken kastamet iti biag dagiti sabsabali. Nga mamoyo nga ti Apo nga nagserserbyan na and He is still the God whom we are serving today. Isupay laeng hanga nagbalbaliw ket kunana Solomon, haan mo nga dinawat ti kinabaknang, haan mo nga dinawat iti material na bambanag ngem inayon ko ken ka. And that is the implication of blessings. Daytoy nga bendisyon ipay ko taam muna nga masapol ni Solomon
iti naariyan nga panagserbina idya nga gundaway dagiti balitok ken pirak. Oh, so blessings was bestowed in the life and the royal ministry of Solomon during that time. Oh, patsyek nga ni Apo Diyos ket itid na ti bendisyon kada tayo. Itid na ti baligi. Itid na mati proteksyon kada tayo. Ayaten nga kabsat. Ta kinunanay jay nga uray ti atidong nga biyag impaay na kingkwana. As a result, iti panang dawat na iti kinasirib. So nga patsyek met nga ti Apo bendisyonan na ti salunat tayo. Agpayso ni Pastor Coloma ket napadas da kami nga senior ket malimitaran ti panagbiyahe mi kadag itoy nga laldaw ayaten nga absat nga iti ginapunduan na kagapgapok ti Manila nga nagkatindar ti may nga meeting nga ada iti panakainaig na iti intay panang kikarkararag iti ngunguten tayo nga presidente ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ken dagiti cabinet members na kadagitoy nga aldaw malimitaran nga madaydaw ti Apo ta ti kanayon nga ibagbagak kadagiti agsaludsod. I am a senior citizen but there is no retirement in the ministry. Madaydaw ti Apo nga uray no malimitaran iti panagbiyahe ket ponno ayaten nga absat. But I believe that God will continue to bless us with health in the name of the Lord. Madaydaw ti Apo ta nagbaligi met ni Pastor Coloma. Madaydaw ti Apo. Hallelujah. Ti Dios ket Dios dagiti milagro. Dios nga mangted ti salunat. Dios nga mangted ti baligi. Ket maudi ayaten nga absat hanlaan nga we must be still and know God's presence. Hanlaan nga we must be still and know God's promises, but we must be still and know God's power. Madaydaw ti Apo, ti Diyos tayo, man nakabalin amin. Dito'y Psalms 46, 8-11. Ibaga na dito'y ayaten nga absat. Nga come, behold the works of the Lord, who has made desolations in the earth. He makes wars cease to the end of the earth. He breaks the bow and cuts the spear in two. He burns the chariot in the fire. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Our God, the God that we serve, the God that we love. Iti na ito'y nga bulan ti Pebrero, may palagip ka na tayo ti ayat ni Apo Diyos. Takas talauna iti panagayat ti Diyos dito'y lobong. Ngayon na ti anak na nga bugbugtong. Tapno amin amamati king kuana saan na mapukaw no diket madaan iti biyag nga agnanayon. Our God has the power to save. Ti Diyos tayo adaan bilag kin panakabalin nga mangisalakan. Ay ayaten na dagiti tattaw regardless of the race. No mamingsan adda dagiti mapaspasamak nga gapo iti kolor ket adda dagiti agpipin natay. Gapo ti rasa kada agpipin natay. Nga mayaten nga absat ay ayaten ni Apo Diyos dagiti suamin nga tattao. Ket ti panakabalin na haan pailang nga kimapoy nga mangisalakan kadagiti karkararwa madaydayaw tinagan na. Be still and know God's power. He has the power to save. He has the power to heal. Adaan pa nakabalin nga mangagas Jehovah Rapha. Ket kastamet nga hantay nga agdanag minsan ti daytoy
pandemya ala nalimitaran uray pa dagiti na materyalan nga awan ti anak ti Dios nga binaybayan ni Apo Dios. Idi Psalm 37 kunana ni Salmista David, idi ubingak ket italakaya kon ngam saan ko nga nakita dagiti anak ti Dios nga nabaybayan. We know ang palpalamada. We thank the Lord for His faithfulness of providing our needs every day. Maradaw ti Apo. Already ti Pilipinas, we believe that even there in Hong Kong, nga mabalinan nyo tag testimonyo nga santa kayo nga binaybayan ti Apo. Matalag iti panang sabot na, kadagiti kasapulan nyo, iti na materyalan, madaydayaw ti Dios. Awan ti binaybayan na. Be still, han kay nga mariribukan. Know His power to supply every needs. Ni Apostol Pablo kunana, but my God shall supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. When antay pa nga napadasan na labit nga nadanon ti alimpatok iti panang i-provide ti Apo, panang sabot ti Apo kadagiti kasapulan tayo. Even in the material things, ngam ti Dios matalet nga saan nga mangbaybayan kada tayo. Sabten na, dagiti kasapulan tayong inaldaw. In fact, ijay, kuna tayo nga, in modelo ni Apo Isus, kadagiti ad-adalan na nga kunana, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Iten mo kada kami, titaroon minginal daw. Nukitaan tayo dagiti bilit, tulang. Dagiti bilbilit, iti tangatang. Haan nga binaybayan ti Apo, haan nga tulok ti Apo, nga matnag dagito yung inumatay da, no saan nga palubos ti Apo. No ikita tayo dagiti matmata tayo, kadagiti leryo ti tanap, awan ti binaybayan ti Apo, kadagiti leryo iti tanap tapno iti kasta mambida wenno dagito ket aglay layda ti Dios improvide na iti nasayaat nga panaka sibog dagitoy tapno napintas ti panagrukbos da nga mangipakita ti kinamatalek ti Dios nga saan nga mangbaybayan no di ket mga yuwan kadagiti anak na. Sana to kuna kadagiti adalan na napatpatag kayo ngam dagitoy. You are even better than this. Nasaysayat kayo. Tauray pa'y dagiti bubuok ti ulo yo. Ket nabilang da kuna ti Apo. Ammo ti Apo ti bilang na kahit nga saun. Importante ti maysa ken maysa kada tayo. You are important to God. You are VIPs to God. Kas masansan nga ibagbagak. Tapnon makita tayo. Kati Diyos saan na tayo nga baybayan. When ayatan nga kabsat. Tipan nakabalin na. May parparangarang uray. Iti daytoy nga tsimpo ti pandemya. Mapabilag kayo kumayatan nga kabsat dito Hong Kong. Ken siya sinuman nga mang ag-watch iti daytoy nga live stream. Into no parbangon no bigat. Before nga grubat kami kini Johnny nga mapan ijay palasan. Tama sapol nga mapan kami ijay into nabigat ikarkararag na kami. Ta kunanda jay Israel nga we will have a live stream into no bigat as early as 3:30 ket kayat kumet ayatan nga absat tapabilget mapabilag kumati Israel. Ano kimapoy da bilang gapo iti daytoy nga pasamak ngam let us encourage one another by His word, by praying for one another. Kas ang kikinararag tayo ito nga absat. Ngam iti kadaklan nga mang compliment kada tayo, mang encourage kada tayo ito nga absat. Iso dayjay inton kas kunana ni Ari Hezekias ditoy nga inton no agtal na tayo silensyo tayo, agpost tayo, ket amon tayo ti Diyos tayo,
iti karkarina, iti presensya na, ken ti panakabalin na. Ti Apo, ti makyadda kada kayo dita Hong Kong, ket naman lakadi nga agtultuloy ken agtalinaed tay amin iti pamati ken panagserbi ken ni Apo Dios agkararag tayo. Bendito ken nagparabon nga Dios. Agyaman kami iti gundaway, ti panakaibingay, ti saom, iti daytoy nga gundaway, nga maifocus kadagiti kakabsat media Hong Kong, kastamot di Macau, amaming nalangitan, nga iti dayta anniversary da, 17th church anniversary, ti Iglesia media Hong Kong. Lord God, ket mapabilag ti tunggal maysa. Dawatan mikin ka nga daytoy nga saom, mapo ti Psalm 46:1 to 11, ket agbalin nga bendisyon kadakwada, encouragement kadakwada, even healing kadakwada, O Lord God. Ket awan ti labsam, O Dios, nga saan nga sagiden. Father, your word will not return unto you vain or void. It shall accomplish what you have sent therein through the mouthpiece, O Lord, of your servant. Hallelujah. We give you all the glory, praise and thanksgiving, ket Apo sabtem ti amin nga kasapulan, dagiti kakabsat, spiritual, physical, ken material. Itinagan ni Apo Isus, dinawat mi amin dagitoy. Amen. Thank you for listening.